Ne pamo nang ke call konatsi damjuilo nang ke? I, ne phone ke charge bikok amatsi arjulongledetlo. Kalang ma, ne ke chonghoisi phone nang receive sedet ma pulo anta. Oh, ne ison alam nang arju te chok ma. Im, punon to, pi alam lo? Kalang ma, ne nangphan ba pule nanghang te chok ma he? Oh, ne ning kangsam. Nang mentusi ison alam nangkarjuji ma pulo ne ante. Kalang ma ba, ante nang ke nephan kosonlo nangkehangpo ke ante ba? Ne ta nangphan ma pulo nangkehangji, chokji bo? Chokji tema ba. Thank you ma. Most welcome ba. Oi, tama. Im ba, nang chingki me-o di. Kalang ma, ante nephan I love you pu nangpu tha to. Is, bhai he. Punon he toma. Pupo. I love you ba. Ma, nangkachinghon nephan ning arongpik anlo. Kalang ma ba. Oi ti. So video ke nelitum komatne korte ingjir atum aphan kejongdun kali. Labangso a video along kopine kechokche do-ikok pulote nelitum aphan nangdiyapo pusi nelitum SL Kanghon YT channel ahin pen ning chethelo. Lapen lapu-an sose voice call recording karjulongverji aphan channel subscribe kelang pulote subscribe ik tha. Lapen pu-an sose pachethangji aphan share ik vek tha labangso video. Kardom, tumi thangme, mo kaprek a video along chetongthuvek nang don atum.